Fighting ke friends song sungalai ne sini kokbrong ni pas nong ni sini 2 number kok bakte bini dal berem bangla bino pod o tar prokar bet sini english ba ingkan ke part of speech ba part of sentence sungom nalai nai obon pore sung obon nong sini pas nong ni grammar ni paithak sung ar pore sini sa nong suithaite pungmung mungrok borno o doni prokoron bangla bino apore sini kok bai sini rong ni sini mung ba saiman mung obon musung nalai nai friends song geseng tini nalai ni sini kok bak fighting ke sini kok bak friends song sini kok bak ni dal ba part of speech ngang geseng ekbar bai video sanamang la kolok sini sini kok bak ni dal atta anggo atta sing bangla bai mapori o tai english bai mapori o sing english bai por khang ke sing kam ko buji kungnai sini puila ek number ang khanai jawa jago mung bangla hono bishisyo english hono noun obonor jotono saiman motamuti aje tongo noun tam nehin mung tam nehin bishisyo tam nehin o jaga rejak bo afurai obo musuk o nok chini obonok khurui hino nadi wa torna kelai oro simple sa kok saka o jaga tamo kok saka nadi o kok butang rogo afurai borokni mung musuk langmani mung langma mane prani khurui bufangni mung nok manui mung te wa bufangni mung ar pore oborok no hinjago mung oborok no hinjago mung adi sing friends song je mung tam no hin je kono kaisa bostu ni ba manani mung no hino mung sini o manani mung koi rokom jor thoi tongmano obosung taunga lainai phia nadi tabuk naidi bok kok thai rok no bubutui mung hinjak adi borok ni mung manusya basok bishisyo honjago bangla bai naithokti nakhraiti pohorai topon michael prakash omrongkha borok ni mung naun omongkha arpore jagani mung sthanan basok bishisyo aguli musan duikor মসরাই দিল্লি লন্ডন মেদিনীপুর অমরংকা জাগানি মুং বা স্থাননি মুং অবরণ হনো জাগানি মুং ফ্রেন্ডসং বাংলা হনো স্থান বাচক বিশেষ্য মুদিনারাদে অমকে মানুষ্য বাচক বিশেষ্য বরনি বুমুরকে जों अमा सोलोंके जों सुदु क प्रग्राम आसिमिया बांग्ला ग्रामार उसिनि सामुजुबिनाय langmani mung अमके langmani mung माने प्राणी बाचक बिशेष्य पुन मोसा मायुं mesundui mupuk pulok togroi himanam togroi thangka arjago ya hingke omro hingke sini prani jinis ni mung mutunarak de obno hono langmani mung arpore bufang wafangni mung gaspala bachok bishisyo wamilik gandrui mandui borsuk kusumai phagram omrtirok engka bufang wafangni mung arpore manui mung omke manui mung bostu basok bishisyo hono ing bangla baike bostu basok bishisyo gairing sikong oro nogrok bu kintu manui yon khobjago bostu basok sikong mal tui nokhai maisang songphang omrok arpore sini omrok no bostu basok bishisyo arpor chongdal sani mung jati basok bishisyo chongdal sani mung borok hang khnai bukur mokol kha omrokke chongdal sani mung honjago arpore जोंनालायनो आरपरे सिनि मुंसासोकनि मुंखौयै साजांमानो होनो मुं जेकुनु मुंसासोकनि मुंखौयै बा मुंफारि साजांमानो होनो मुं फेनसं इगनाय दिसिनि
next o jaga norok obono sinidi norok sus khaidi omongkha bo tamo bo jaga bobono tamo munghin oro musui masa sikon tete bobono munghin o jaga nokha sakao sal bobono munghin bomung mane mungni phano bomungni khop jaga manai to obo borok kotor songphang sakao suikong kongsa o borok ani kiching nini bijap pildi sung takhungnoi bini mokol kolsa tokti jak wani warok ngo bini bukhanai kri obor norok hajung hajung practice khainai de tenchong oboni yagulo sin phainai sini इंराजी bai noun ni pore pronoun phainai sing tabo pronoun nai sing sini pronoun no friendchong pronoun no mung slai bangla bai ingke সর্বনাম itu narak different chong bangla bai সর্বনাম sing oro kokbrok bai sirungni kokbro siminga sing kokbrok hoite sing bangla bai teba busimano sing bangla bai sirungka mung slai ni hno সর্বনাম bangla bai hno pronoun boyar serai kaham boyar ni suikong kongsa tongo boyar reng nogo thango boyar reng rem dogo puriwo nogo masih dogo hajobo tenchong nanya detam sakal jago okok butang rogo saya engya piaba okok butang rogo saya engya piaba tam nanya di khna thogya okok butang rogno khna thogke sana hunke bobotike sana nang naidi boyar serai kaham tamo boyar serai kaham no jago boyar serai kaham tenchong bini suikong kongsa tongo oro tamo boyar ni suikong kongsa tongo oro kebung pharjak boy pharjak ke mung oro bini suikong kongsa tongo oro je bini hini saka a boyar no bini hinka omno hno pronoun ba mungslai ba সর্বনাম oro boyar rung nogo thango bo rung nogo thango o jaga bo ongkha pronoun arpore bo reng rem dogo puriwo bo mani omongkha bini mungslai tenchong nadi okok butang rok boyar ni mung mamang khuyai bo bini mungslai rok no khepa mabai teibo khana tokha bisika jate romdi bumung sawai kok saka ke akok miliang imano abuni bagai mungslai ba pronoun thepoi kok saka ke khanto ge man sawan kok sa dago abon bagai musini mungslai nango jago jemon sing english ba ingke he she ba I hini samarok we you apti samarok aborong no sa বিভিন্ন মানের কি ইট রকনি সামনে অবরং মংসলাই বা প্রোনাউন সিনে খরক মংসলাই খরক মানে বরক রংনি ক্ষেত্র যে মংসলাই মানে আকক থাইনাই জায়গা আং जों ब বরক বরক মাসি বরক বরক नों नरक आनी सिनी बिनी बरकनि निनि नरकनि अमति रक के सिनी borokni khetrao mungslai mane mungsni asuk thayo asuknai kokthai rokno mungslai hino mungni asuk thayo asuknai kokthai rokno hono mungslai friendchong aitongdi oro mungslai sini dinorok khumpui serai kaham ang bono hamjago batung bukhayong bono bo ang hamjago borok khorong nui no khasomui poriwo ro banam saya borok no ang porina subawo te borok no nogo sabrum burum thango borok ni nogo sabrum burum thango ngoro a naji oborok no norok bo mungslai sini di hisao apura tolani mungslai rok bai kok butang sidi
mungslai kok botong sejing sahoro ang bo sung norok oro chini omo iko borok ni ani kok mungslai rok norok miliroi line sanamoi test khainai di friends song hingke chini bagai asung no sung next nailai sini tai bad baki sung omo part 1 sung part 2 sanamoi ba part 3 sanamoi sung nailai next so ini bagai asung no friends song naitung norok like share khaini ta pugri jotono share khaidi bondhu song ba friend song ini bagai asung no jotono teisa hambai।